Y así me quedaron el postrecito. Este paso es muy importante, ponerle un film en contacto para que no se te, al enfriarse, no se haga una película dura arriba. Es muy importante. Bueno, con 1 litro de leche aproximadamente, porque saben que hago todo a ojo, pero me salieron unos 10 vasitos. No 10, creo que son, a ver, 9, 2, 4, 6, 8, bueno, 9 en este caso, ¿sí? Los ingredientes se los voy a dejar en el primer comentario.